Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg tsoom tub ntxhais hluas uas nyob rau txhua txhua lub teb chaws uas peb haiv neeg Hmoob nyob. Ntawm no kuv yog Keeb Kwm xeem Lis. Lub npe hu ua Keeb Kwm no mas yog lub npe niam thiab txiv yug peb tag kis, yog lub npe ntev ntev ces hu ua Keeb Kwm xeem Lis. Yog lub npe luv luv uas sawv daws paub ces hu ua tias Kwm Lis. Kuv ho yog ntawm peb haiv neeg Hmoob ib tug phab ej los yog qhov sawv daws paub nyob rau hauv yeeb yaj kiab thiab hauv movie, xws li yog Nuj Nplhaib. Lub npe Nuj Nplhaib yog lub npe movie los yog ntawm zaj dab neeg Nuj Nplhaib thiab Ntxawm. Tiam sis kuv lub npe tiag tiag niam thiab txiv tis lub npe tiag tiag ces hu ua Keeb Kwm xeem Lis. Ua ntej kuv yuav los hais qhov live video qhov live nyob rau hauv Facebook tam sim no, es thov caw peb ib tsoom phooj ywg tsoom tub ntxhais hluas uas sawv daws no txawj kov Facebook na mog. Es kuv yuav muab cov lus no los yog kuv yuav los hais qhov live no xa lub moo xa mus rau peb tsoom haiv neeg Hmoob uas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj. Kuv yuav hais no ncaj qha mus rau peb tsoom haiv neeg Hmoob, tsoom tub tsoom ntxhais los yog peb tej niam tej txiv los yog no peb tej nom tej tswv uas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj na mog. Ntawm no kuv yog Nuj Nplhaib yog Kwm Lis. Ua ntej kuv yuav los hais cov lus no, es kuv yuav tsa tes hawm rau peb ib tsoom nom tsoom tswv los yog tsoom coj noj coj ua nyob rau sab teb chaws Nyab Laj los yog peb sawv daws niam peb sawv daws txiv peb pog peb yawg rau no kev txwj laus neeg thiab ho fij hawm rau peb tsoom tub tsoom ntxhais uas cov muaj kev kawm ntaub kawm ntawv kawm txawj kawm ntse los yog txhua leej txhua tus uas yog peb haiv neeg Hmoob nyob rau sab teb chaws Nyab Laj na mog. Kuj hais tias tsis muaj dab tsi los kuj muaj thiab, ces kuv thiaj li yuav tau los hais. Kuv hais no, kuv hais los ntawm kuv tus kheej, kuv hais los ntawm kuv ntiag tug, kuv muab kuv lub qhov ncauj thiab kuv nruab siab nruab plawv los yog kuv lub laj lim tswv yim, es kuv hais kuv ntiag tug, kuv tsis muab leej twg ntiag tug los hais na. Kuv hais no, kuv tsis yog ib tug nom tug tswv, tsis yog ib tug tub txawg tub ntse, tsis yog ib tug kawm ntaub kawm ntawv qib siab. Kuv tsuas yog ib tug pej xeem, yog ib tug me nyuam neeg Hmoob, niam thiab txiv yug los lub neej yeej tseem txom nyem. Niaj hnub no yeej tseem khwv noj khwv haus ib yam li nej thiab kuv peb sawv daws khwv xwb, tsuas yog lam tau lub npe tuaj nyob rau lub teb chaws vam meej. Lub teb chaws vam meej los yus tus kheej yeej tsis tau vam meej, vim yog yus yog tus neeg yug los tom qab, tuaj tom qab ces yus ua neej tshiab neej lig ces yus yeej nyob mus lawm hais tias yus yog ib tug neeg tseem ruam heev. Es kuv yuav hais kuv cov lus no, kuv qhov live qhov video no, kuv yuav tso cai muab pub rau peb tsoom tub tsoom ntxhais, nej txhua leej txhua tus uas cov no nyiam qhib account YouTube ua lag luam nyob rau hauv YouTube. Kuv qhov live video no tso cai rau nej, leej twg nyiam leej twg xav hais tias nej yuav muab download, muab upload coj los tso rau nej tus YouTube los tau na mog. Kuv cov lus no kuv yuav hais rau peb no tsoom haiv neeg Hmoob nyob rau sab teb chaws Nyab Laj los yog peb tsoom haiv neeg Hmoob txhua txhua xeem es nyob rau sab teb chaws Nyab Laj. Kuv yuav hais cov lus no, kuv yuav hais rau peb tsoom tub tsoom ntxhais uas nej yog cov nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, nej muaj ntawm ib feem coob los yog ntawm ib feem uas sawv daws muaj txoj kev kawm ntaub kawm ntawv kawm txawj kawm ntse no. nej sawv daws ho los sib nrog mloog kuv cov sob lus no thiab nej sawv daws ho los sib nrog xav, es kuv yuav los hais rau nej txhua leej txhua tus. Qhov kuv yuav hais no yog kuv hais los ntawm kuv txoj kev hlub thiab ntawm kuv txoj kev xav lub laj lim tswv yim los ntawm kuv ntiag tug. Kuv yuav hais lub ntsiab lus xws li yog uas kuj tau ntau xyoo dhau los los yog los txog niaj hnub niam no, thiab los txog rau lub tsiab peb caug tam sim no nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, uas yog lub tsiab peb caug peb kwv tij neej tsa Hmoob txhua txhua xeem kuj tseem noj tsiab peb caug, kuj ho ua rau lub ntiaj teb no pom nrog kuv tus kheej los kuv kuj pom hais tias peb tsoom haiv neeg Hmoob nyob rau sab teb chaws Nyab Laj kuj tseem muaj tej tub tej ntxhais txoj kev sib yuav es sawv daws kuj tseem no coj li lub neej Hmoob qub qub pob thaum ub uas tej niam tej txiv uas yog no tau coj li ntawd los txog hnub niam no. Uas nyob peb haiv neeg Hmoob nyob rau txhua txhua lub teb chaws, xws li rau lwm lub teb chaws, ces niam no kuj tsis pom txoj kev sib yuav ntawm tej tub tej ntxhais es tseem muaj txoj kev sib zij, sib txhom sib zij ua zoj ua zis, ntxhov qas niab, ua rau neeg ntsauv tsheej pab tsheej pawg, kuj ho ua rau luag mab luag suav luag lwm haiv neeg, kuj ho ua rau thoob plaws lub ntiaj teb luag lwm haiv neeg pom tej clip tej video uas sawv daws sib txhom yuav sib zij yuav, es ua rau luag lwm haiv neeg pom li cas los kuj muaj, thiab ua rau ntawm peb haiv neeg Hmoob nyob txhua txhua lub teb chaws, xws li nyob rau sab teb chaws Suav, Nplog teb, Thaib teb, los rau teb chaws Amelikas, los yog los mus rau Canada, Australia, Fab Kis teb, los yog qee lub teb chaws uas peb Hmoob nyob, zoo li txoj kev sib zij sib yuav li no, mas tas li kuv paub thiab tas li kuv pom zoo nkaus li sawv daws kuj tso tseg tsis pom sawv daws muaj txoj kev sib zij, sib txhom sib yuav li no lawm. Tiam sis peb tsoom kwv tij Hmoob txhua txhua xeem uas tseem nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, uas nej sawv daws kuj tseem coj li lub neej qub, lub neej Hmoob zoo li qub. Nej txoj kev khwv noj khwv haus, lub neej nyob, lub vaj lub tse, txoj kev ua liaj ua teb, txoj kev khwv noj khwv haus, nej yeej tseem nyob li lub neej qub, li lub neej thaum ub. Tus muaj muaj los kuj muaj kawg nkaus, ntawm ib feem cov tseem txom txom nyem los kuj tseem muaj. Qhov no kuv yuav hais rau peb tsoom tub ntxhais hluas ua ntej nawb mog. Kuv hais ntawm kuv lub qhov ncauj hais tias hlub hlub nej, xav txhim kho, xav pab nej, xav hloov lub laj lim tswv yim rau lub neej yav pem suab rau nej los tsuas yog hais ntawm lub qhov ncauj xwb. Kuv hais tag los kuv yeej cev tsis tau ib pob ib thooj rau nej nawb mog. Kuv tsuas hais kuv cov lus no hais los rau nej hnov nej pom es kom sawv daws sib nrog xav, sib nrog kawm es sawv daws mam sib pab kho, sib hloov ntawm peb lub neej Hmoob, es txoj kev cai sib zij sib txhom sib yuav, es sawv daws mam li los nrog no sib txhim kho na. Es kuv hais kuv cov lus no, txawm hais tias yuav raug leej twg lub neej uas twb tau zij poj niam dhau los lawm los yav tag ces cia yav tag. Tam sim no mus rau lub neej yav tom ntej, lub neej yav pem suab txaus nyog peb yuav tau hloov yuav tau kho los peb yuav tau hloov yuav tau kho. Es kuv hais rau peb tsoom tub ntxhais hluas, txoj kev ua nkauj ua nraug, txoj kev sib nyiam sib hlub sib txaus siab los sib sau ua txij ua nkawm, thiab txoj kev tsis sib txaus siab es yus nyiam luag, yus mus muab luag zij muab luag txhom, los yog mus qhuab yuam luag yam uas luag tsis tau kev hlub ntawm yus, thiab luag tsis tau txaus siab hais tias luag nyiam yus los yog hais tias luag yuav yuav yus. Kuv xav thov kom peb tsoom tub ntxhais hluas Hmoob, lub neej uas txoj kev peb yuav poj niam es peb nyiam tus ntxhais twg, txawm tus yuav zoo nkauj thiab tsis zoo nkauj, tus yuav zoo nraug thiab tsis zoo nraug, qhov no nws tsis tseem ceeb, tseem ceeb tshaj plaws yog los ntawm yus tus kheej, yus lub siab thiab yus muaj txoj kev hlub, thiab yog qhov kev ncaj ncees, txoj kev dawb kev huv los ntawm txoj kev sib txaus siab ntawm ob tog. Es kuv hais rau peb tsoom tub tsoom ntxhais, txij no mus yog txaus hais tias nej tau hnov kuv cov sob lus no lawm, txaus nej yuav hloov yuav kho los kav tsij txhim kho es yuav tau hloov mus nawb mog. Nej mloog tag, nej hais tias tij laug Nuj Nplhaib yog ib tug neeg dog dig xwb, tsis tsim nyog yuav los hais peb los qhov no tsis dua nyob rau ntawm nej txoj kev xav. Es kuv yuav hais rau nej na, ntawm kuv tus kheej, kuv niam kuv txiv yug tau kuv loj hlob, kuv twb tiav hluas nraug los kuv twb tseem tsis tau txawj tham hluas nkauj, tsuas yog nrog tej phooj tej ywg, tej hlob tej yau, ua lawv khub ua lawv luag mus tham hluas nkauj. Kuv twb tsis tau paub txog txoj kev hlub hais tias zoo li cas. Tiam sis yog vim li cas kuv thiaj hais lo lus hais tias kuv loj hlob kuv twb tsis tau txawj tham hluas nkauj? Vim kuv yog ib tug tib neeg niam thiab txiv yug los yog tub ntsoj tub ntsuag, yog tub txom nyem tsis muaj kev txawj kev ntse. Tiam sis kuv yeej, txawm kuv me me lawm los kuv mloog zoo nkaus li kuv twb paub tab npaum nkaus li ib tug neeg loj hlob lawm thiab. Kuv txoj kev xav, kuv ib txwm yeej cog lus rau kuv tus kheej thiab kuv yeej xav lawm hais tias yus ua neeg nyob txawm yus yog neeg ntse thiab neeg ruam, yog neeg muaj thiab neeg pluag, dig muag ceg tawv zoo li cas los xij peem, txoj kev hlub, txoj kev sib sau los ua txij ua nkawm, los yog yus mus pom ib tug ntxhais twg ib tug hluas nkauj twg yus yuav yuav. Kuv ib txwm yeej xav lawm hais tias kuv yuav tsis mus qhuab yuam ib tug ntxhais twg los yog yuav mus txhom los yog yuav mus zij ib tug ntxhais twg coj los ua kuv tus poj niam. Vim txoj kev ntawd nws yog ib txoj kev uas luag twb tsis txaus siab rau yus. Yus mus muab luag zij mus muab luag txhom li ntawd ces zoo nkaus ib yam li nej thiab kuv peb niaj hnub nim no uas peb txawj saib movie, peb txawj saib tej nam los yog tej movie hauv yeeb yaj kiab, ces peb zij poj niam li ntawd ces zoo nkaus li yus, zoo nkaus ib yam tias yus zoo nkaus li tus huam nab laib los yog tus nab cum los yog tus huam nab laib, es yus mus zij nas ej na. Ces tus nas ej ntawd yog nws twb muaj phab ej, nws twb muaj nws ib tug zoo zoo lawm, ces yus mus muab zij li ntawd ces yus zoo nkaus li yus yog ib tug huam nab laib. Ces yog li no, kuv kuj ho tau xav ntxiv lawm hais tias txawm kuv yuav nyiam luag npaum li cas, luag yuav zoo nkauj npaum li cas los xij peem, yog kuv mus muab luag zij los ces zoo nkaus li kuv mus qhuab yuam luag txoj kev hlub yam uas luag twb tsis txaus siab, luag twb tsis nyiam yus, luag twb tsis hlub yus. Yus tsuas tau lawv lub cev xwb, yus twb tsis tau lawv nplooj siab, lub plawv twb tsis tau lawv txoj kev hlub. Mas yog li no, kuv yuav tsum txhob zij, tsis txhob txhom. Yog kuv mus zij mus txhom ces kuv zoo nkaus li ib tug huam nab laib huam nab cum. Yuav yog muaj txoj hmoo, yog kuv zij tau luag los, nws thiab kuv wb ua txij ua nkawm, yuav yog nws, ib, yuav yog nws txhob muaj hluas nraug, nws txhob muaj hluas nraug sib sib hlub ua ntej uas yus zij. Ob tuaj yuav yog muaj hmoo, yus zij tau los yuav yog tus uas nws tsis muaj hluas nraug los yog hais tias muaj, es yus zij tau luag los nrog yus ua neej, es yuav yog luag no txaus siab hlo, txiav txim siab hlo, es muab no luag txoj kev hlub, luag no nplooj siab, lub plawv coj los npuab yus, ces zoo nkaus ib yam hais tias nws thiab yus ua neej ces kuj zoo. Yog tsis muaj hmoo yus mus zij thiab mus txhom tau luag los, ces luag lam nrog yus ua neej nyob npuab lub cev nrog yus xwb, tiam sis nyob hauv luag no nplooj siab thiab nyob rau hauv luag lub hlwb, luag xav mus rau luag ib yam, luag xav, luag twb ya mus rau luag ib sab ntuj, zoo li cas los yus twb tsis paub, yus twb tsis pom li na. Nws zoo li ntawd, ntawm kuv txoj kev xav uas kuv ib txwm loj hlob Kuv txoj kev xav mas yog xav li ntawd. Thiab tsis tas li ntawd, yog kuv zij tau nws los ua ntej ntawd nws txhob muaj hluas nraug zoo zoo, kuv zij tau nws los nrog kuv ua neej, tsam ib pliag nws nco nco nws tus hluas nraug, nws tus hluas nraug los nco nco nws. Tej lub sij hawm kuv yuav mus khwv noj khwv haus tshuav nws ib leeg nyob, ces nws nco nco nws tus hluas nraug, nws tus hluas nraug los nco nco nws, ces nkawd yuav nyiag tuaj mus no sib sau ntawv los yog nyiag tuaj mus sib ntsib, tuaj mus sib qawg quaj, tuaj mus nyiag sib tham, los yog sib hlub, hais lo lus tsis zoo mloog hais tias nyiag tuaj mus sib daj sib deev los kuj muaj. Ces ntawm lub neej txoj kev yus ua txij ua nkawm, qhov zoo tshaj plaws, txawm kuv nyiam luag npaum li cas, yog kuv siv kuv qhov peev xwm ntawm kuv tus kheej es cia kuv zoo li ib tug pheb ej tub ntsuag, los yog kuv ua zoo nkaus li hais tias kuv yog ib tug pheb ej tub txawg tub ntse, ib tug pheb ej tub nplua nuj, muaj peb tug pheb ej no na, seb kuv yog tus neeg twg. Kuv mus txog ntawm tus hluas nkauj uas kuv nyiam nyiam, kuv xav yuav nws, kuv mus siv kuv lub laj lim tswv yim, kuv mus siv kuv txoj kev hlub ntawm lub qhov ncauj hais tawm los, seb kuv lub qhov ncauj no nws yuav hais tau qab zib los qaub los iab los tsuag los ntshiv, es kuv siv kuv lub ntsej lub muag daim qaib daim taw lub cev ntaj ntsug, kuv mus fim kiag nws, mus pom nws kom nws pom kuv, mus hais lus zoo zoo rau nws. Yog nws txaus siab nyiam kuv, txaus siab hlub kuv, nws txaus siab kam yuav kuv, ces kuv mam li yuav nws, nws mam li yuav kuv, mus ua neej yam ncaj ncees ob leeg txaus siab kom yog kev ncaj ncees tiag tiag, es yus sib sau los ua neej los ua txij ua nkawm, kom muaj me tub me nyuam, kom lub neej muaj noj muaj haus, muaj nyiaj muaj kub, mas thiaj li yog yus lub neej uas yog yus tus tav, uas yog yus tus txij tus nkawm tiag tiag. Kuv yeej ib txwm xav hais tias, yog kuv mus txog tus hluas nkauj ntawd, kuv mus hais tag nws tsis nyiam kuv, ces kuv kav liam xwb. Peb yug los ua ib tug tib neeg nyob lub ntiaj teb, tsis hais tus poj niam los tsis hais tus txiv neej, txawm yus yuav zoo nkauj zoo nraug, phem dab tuag, muaj thiab pluag, txom nyem tsis txawj tsis ntse los peb yog tib neeg tib yam, muaj txoj sia tib yam, sawv daws yeej muaj txoj kev hlub tib yam. Yog yus mus hais ib lo lus tsis zoo los yog yus mus qhuab yuam luag txoj kev hlub, yus mus ua rau luag mob nqaij los lawv yeej txawj quaj txawj tu siab tib yam. Ntawm yus tus kheej los ib yam, yog luag saib tsis taus yus, luag hais lus tsis zoo rau yus, los yus yeej txawj mob siab, yus yeej txawj los kua muag tib yam. Ces tej no kuv yeej muab xav txhij xav txhua thaum kuv ua ib tug me nyuam tub loj hlob ua zuj zus ua ntu los tiav hluas los kuv yeej khaws ntsoov kuv txoj kev xav thiab kuv txoj kev uas kuv kawm ntawm kuv tus kheej, kuv yeej xav li no los txog ntu uas kuv mam li los yuav tau poj niam. Es kuv hais rau peb ib tsoom tub tsoom ntxhais hluas uas nej sawv daws nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, es txij no mus kuv hais rau nej sawv daws nawb mog, tij laug Nuj Nplhaib, yog nej ib tug tij los yog nej ib tug kwv, es xav thov kom nej sawv daws yuav tau hloov lub neej nim no ua rau lub neej yav pem suab. Es sawv daws tso tseg na, tso tseg txoj kev yus mus qhuab yuam ib tug poj niam los yog mus zij ib tug poj niam, es tsis txhob mus zij luag rub luag, ntxhov qas nyiab. Tus poj niam ntawd nws yog ib tug poj niam, nws tau lub npe hais tias nws yog poj niam xwb, nws tsis muaj lub dag lub zog, nws tsis muaj dab tsi yuav los tawm tsam tau koj. Nws muaj ob yam nkaus ntawm tus poj niam qhov nws tsis muaj lub dag zog. Yam ib, nws yog ib tug poj niam, nws tsis muaj lub zog. Yam ob, yog qhov tej niam tej txiv lawv txoj kab txoj ke uas lawv tseem yuam tau tej ntxhais los yuav yus thiab. Yus yog ib tug ntxhais yus twb tsis txaus siab yuav nws, tiam sis yus yug los ua ib tug ntxhais yus tsis muaj peev xwm, yus tsis muaj feem, yus tsis muaj cai, yuav los ua tau li cas hlo li. Yog hais tias ib tug txiv neej twg nws muab kuv zij yam uas kuv tsis tau txaus siab yuav nws thiab kuv twb tsis tau paub nws, kuv twb tsis tau txais twb tsis tau nws txoj kev hlub, es nws muab kuv zij mus kuv twb tsis txaus siab yuav nws, ces thaum muab kuv zij coj mus txog tom luag vaj luag tsev, ces luag mam li tuaj mus nrog yus niam yus txiv tham raws li txoj kab txoj ke txoj kev cai ua tshoob ua kos, ces yus niam yus txiv no cia li nrog luag tuaj luag tog, cia li muab yus hais muab yus yuam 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 kom yus cia li mus yuav luag, rau qhov Hmoob txoj kev txoj cai kev no sib yuav hais tshoob hais kos ces yuav tau, luag yeej tsab phaj tsab yeeb, luag yog tsab nyiaj tsab xov rau yus niam yus txiv, ces yus niam yus txiv no tej coj noj coj ua luag yeej no tuaj ib tog nrog tus txiv neej tod, ces luag yuav yuam na. Ces thaum no tus txiv neej ntawd nws muab yus zij muab yus zoj mus, ces yus yeej swb qhov hais tias yus yog ib tug poj niam yus tsis muaj lub dag lub zog, yus tauj xub tsis tau tus txiv neej, vim tsis yog ib tug txiv neej xwb, tus txiv neej ntawd nws yuav yuav yus. Nws kuj muaj tej phooj tej ywg, ib leeg tuaj ib sab npab, ib leeg tuaj ib sab tes, ib leeg tuaj ib sab ceg, ib leeg tuaj lub duav. Nim no vam meej lawm tseem muaj lub tsheb lauv cav los lub tsheb mos taus thiab, tseem muaj tsheb loj thiab. Ces muab yus zij muab yus nqa muab yus luag ua lwj ua liam pem teb hauv av no, qhov txhia qhov txhia, luag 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 mas ua yus tej khaub ncaws plam tag, yus tej ris tsho ntuag tag, yus tej me nqaj me taw mas niam tos los ntshav liab qas vog hle taws qaib tag, coj yus los mus nce hlo luag lub tsheb luag cia li muab yus thauj mus lawm. Yus yeej ua tsis tau ib yam dab tsi li na. Ces ntawm lub peev xwm ntawm poj niam qhov peev xwm poj niam yeej swb tag nrho txhua yam, nws yeej ua tsis tau dab tsi li. Ces yog li no mas kuv hais rau peb cov txiv neej tsoom tub tsoom ntxhais uas nej tsis tau muaj cuab muaj yig, nej tseem yog tub hluas, nej yuav mus yuav ib tug poj niam nej tsum tau xav dav dav, xav kom txhij kom txhua. Yus txhob muab yus lub zog txiv neej yawg coj mus qhuab yuam, cia li mus txhom thiab mus zij ib tug poj niam li ntawd, yam uas tsis ncaj ncees. Kom nej nco qab ntsoov xav nawb mog, tej me tsoom tub tsoom ntxhais, tej me kwv, tej me tij, nej nco ntsoov xav. Peb txhua leej txhua tus tsis hais tus txiv neej los yog tus poj niam, peb yug los ua neeg hauv lub ntiaj teb no, peb sawv daws yeej yog tib neeg tib yam, yeej muaj txoj sia tib yam, yeej txawj los kua muag, yeej txawj ntsis siab ntsis plawv tib yam nkaus. Peb yug los ua neeg yus muaj zoo ntsej zoo muag, muaj zoo tes zoo taw, muaj zoo lub cev ntaj ntsug, peb yeej muaj zoo lub laj lim tswv yim. Es cia peb siv peb qhov peev xwm ntawm peb lub ntsej lub muag, peb siv peev xwm los ntawm peb lub siab lub plawv, qhov peev xwm ntawm yus tus kheej, es yus no yuav tau mus, yus nyiam tus twg yus yuav tau mus nrog luag tham, kom luag nyiam yus, kom luag hlub yus, luag txaus siab lawm mas ua zoo sib hais, ob leeg yeem yeem los sib yuav yam ntsiag to, mam li los ua rau niam thiab txiv ob tog paub ob tog pom, es mam li nrog txhawb nrog sau yus lub neej, txhawb yus kom yus los ua lub neej nyob yam uas tshav ntuj nrig, txoj kev hlub los kom kaj siab lug, lub neej thiaj nto ntuj. Peb tsis txhob no siv peb lub dag lub zog yuam txoj cai qhuab yuam saib tsis taus ib tug poj niam uas lawv tsis muaj lub dag lub zog, es yus cia li mus qhuab yuam, mus khuj luag, muab luag txhom muab luag zij los yuav li ntawd, koj tau nws lub cev los koj twb tsis tau nws txoj kev hlub na. Tiam sis yog koj thiab kuv peb yog txiv neej, yog peb mus nyiam ib tug ntxhais twg yam uas nws twb tsis tau paub koj dua, nws twb tsis tau txaus siab rau koj, nws twb tsis tau tau koj txoj kev hlub, es peb cia li mus zij nws los txhom nws los ua yus tus poj niam. Es yuav yog koj zij npaum li ntawd diam, ua heev npaum li ntawd diam, yog yus zij tau nws los mas yuav yog yus hlub hlub nws na. Yus zij tau los mas yuav yog yus hlub hlub nws mas kev no qhov sib qhov hnyav los koj ua rau nws noj nws haus, ua txhij ua txhua rau nws, koj nrhiav txoj kev hlub kom txaus kom rau nws, txhob pub nws poob lub kua muag, txhob pub nws no ntshaw luag, txhob pub nws tu siab. Es koj yuav ua zoo npaum li ntawd kom no mus txog hnub tuag, txog hnub laus es ob leeg tuag, ib leeg tuag rau ib leeg lub xub ntiag, koj ua zoo npaum li ntawd tau mas koj mam li zij tau luag, mas thiaj li ua rau luag thiaj li swb koj txhua yam thaum pib qhov hais tias koj siv lub dag zog mus zij lawv. Ces lawv twb ntshai ntshai koj, xyov koj zij tau luag mus, xyov koj puas yuav hlub luag thiab. Peb txiv neej no muaj feem hais tias peb twb yuav tau poj niam los lawm los peb txiv neej no tseem muaj feem qhov tias tseem mus tham hluas nkauj tau, tseem mus yuav niam yau tau thiab no. Ces ntawm poj niam nws txoj kev xav mas lawv no koj mus muab lawv zij ces lawv tsis kam yuav koj, lawv quaj qw ua lwj ua liam mas vim lawv yeej xav txhij xav txhua ntawm txiv neej sab hais tias txiv neej no nws tus zoo zoo mas yeej zoo zoo na, tiam sis txiv neej tus phem thiab tus lim hiam mas yeej muaj tshaj thiab no na. Ces poj niam nws ntawm lawv feem lawv sab mas lawv yog ib tug poj niam, lawv tsis muaj lub dag zog, lawv tsis muaj lub laj lim tswv yim los tawm tsam peb, tiam sis lawv ntshai ntshai, lawv ntshai peb txiv neej mas lawv ntshai npaum nkaus li peb yog ib tug dab ntxwg nyoog os. Qhia ncaj rau nej sawv daws na. Tiam sis yog hais tias peb txawj hlub lawv, txawj ua zoo rau lawv, peb muab peb qhov peev xwm, peb muab txoj kev hlub coj los ua txhij ua txhua rau lawv, ua kom lawv ntseeg peb. Thaum lawv ntseeg peb lawm mas lawv hlub thiab lawv hwm thiab hawm peb npaum nkaus li ib tug plab caub los yog ib tug Vajtswv los yog npaum nkaus ib tug huab tais os. Tiam sis yog peb ua rau lawv ceeb thiab lawv ntshai mas peb npaum nkaus li ib tug dab ntxwg nyoog rau lawv, mas lawv tau plig rawv xwb, lawv ntshai npaum li ntawd. Es kuv hais rau peb tsoom tub tsoom ntxhais, kuv pom zoo nkaus li nej muaj ob peb tug ntau xyoo dhau los los rau xyoo no na. Kuv pom nej cov tub cov kwv uas nej mus zij poj niam, muaj cov nws nim no vam meej lawm ces muaj xov tooj ntau ntau ces lawv yeej thaij tau tawm nyob rau hauv thoob ntiaj teb pom. Kuv ntsia thiab kuv saib nej yeej zoo nraug kawg. Nej yeej zoo nraug tshaj plaws, loj siab los loj siab, zoo nraug los zoo nraug, zoo tes zoo taw, lub npe ces ntaj ntsug mas zoo tiag tiag, tseem zoo tshaj mab tshaj suav lawm tiag tiag. Tiam sis muab saib los nej siv nej lub dag zog qhov peev xwm mus zij ib tug poj niam yam uas nws tsis tau txaus siab los yuav nej, muab luag zij npaum li ntawd, muab ntsia mus ntsia los zoo nkaus li nej cia li tsis zoo nraug, nej cia li tsis muaj peev xwm, zoo nkaus li nej niam nej txiv yug tau nej los es zoo nkaus li nej lam yug tau los ua ib leeg tub, tsheej ua ib tug txiv neej xwb, tiam sis zoo nkaus li nej cia li poob tsim poob meej mom, poob tag nrho txhua yam txhua tsav li. Nws zoo li ntawd, tsis yog kuv ib leeg yog tus saib es kuv pom li ntawd. Kuj yuav thov txim, tsis yog hais tias kuv saib tsis taus koj los yog du thum koj, saib tsis taus koj na. Qhov kuv hais no mas ib yam li tias peb yog cov neeg saib na, peb yog cov neeg saib koj mas peb yog daim iav rau koj na. Peb yog daim iav rau koj, peb pom koj zoo li ntawd no na. Ho koj thiab kuv wb yog tus nyob rau hauv, wb yog tus mus zij mus txhom luag lawm ces wb yog wb lawm ces wb tsis pom wb lawm ces wb tsis paub tias wb yog leej twg thiab wb zoo li cas. Tiam sis luag cov neeg tuaj pom wb zij poj niam, luag cov nyob ob peb cag luag saib ntsoov wb, luag yog daim iav rau wb, lawv saib wb mas tseev wb yuav zoo nkauj zoo nraug, tsuav wb haib npaum li cas los lawv ntsia zoo nkaus li wb cia li poob tsim, yog ib tug neeg cia tsis muaj meej mom, cia li yog ib tug neeg, tus yuav xav li cas rau yus los kuj muaj nawb mog. Tus yuav xav li cas, yuav xav phem phem, yuav hais phem phem, cem phem phem rau yus npaum ub npaum no los kuj muaj. Ntawm peb haiv neeg Hmoob uas peb tej niam tej txiv los yog peb haiv neeg Hmoob tseem ntseeg txoj kev cai qub uas peb tseem ntseeg hais tias lub neej txoj kev sib sau ua txij ua nkawm.